Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kama hassanta khulqi fahassin khulqi. Bismillahirrahmanirrahim. Barakka ri Allah Ta'ala. Pedda ri Nabi Yusufu paenre ri rupamu, maccaya mupi ri rupamu, cahaya Nabi Yusufu cahayamu, barakka Nabi Yusufu barakkamu, mutudang sippada bidadari ri laleng suruga. 270 wennina purana tudang botting. Maccaya mupi ri alisimu, iya manenna padamu toripancaji ri Allah Ta'ala. Makkita mammuji maneng. Kun fayakun, barakka la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Uwae bubuna Le Fatima ucemme, ucemme pole ri Mekka, jenne pole ri suruga, ucemmeangngi nyawaku watakkaleku, temmatekka temmacuakka, kumalolo pulana mabarakka.